Sengaja nih suster ini. Oh, dia leher ulang no. Ih, ih. Ih, mai kaluar. Oke, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Ya, ini ada YouTuber baru. Nama siapa? Max, the Lord of the King. Leher. Sadap sekali. Baru 5 menit da record, so ta hapus tu data. Memang ini awal yang buruk untuk Poksen ya, Opo Maxen ya. Setengah mati. Setengah mati memang, langsung jo, tidak perlu berlama-lama, torang react video jo. Oh, dia sayang. Ih, wih, Spider-Man. Spider-Man, sadap. Biasanya di awal-awal doang. Oh, iya. Biasanya, Max. Biasanya, ya. Karena biasanya di awal bikin apa tuh hari? Karena itu baru pertama jadi, Max. Pegang-pegang sini dulu. Memang kos kali mau pegang, ai. Kos kali mau pegang. Ah, mangarti nda ngana ini, Max? Setengah mati. Main cuma di Venta TikTok, Vendo for. Iya, lama kok kita ini. Di mana? Prancis. Frakusta, Frasta, Kafrasta. Ih. Ah. Oh. Ah. Oh. Yo. Ih. Ih. Bale tadi. Apa? Bale, bale, bale. Ih, dia pelangi. Itu bapompa bagus dia, no. Di terakhir dia pake gaya kepiting, nih. Aneh. Kreatif dia, no. Kreatif, jago dia, no. Kita mau bikin ini, no. Ih, jago, nae. Jago, nae. Nae, Max. Kreatif. Ini kalau di sekolah dulu, tentu mau baca sekali dia. Aduh, begitu. Ya, Max pe mata. Max mau-mau ini. Basuara dingin kita dia, no. That's tough. They got you locked up for life, my boy. Main dia lidah, no. That's tough. They got you locked up for life, my boy. Oh. Dia kayak single mom, ya. Single mom, ya. Gimana? Lu semua cermin, kuat. Kiapa dia? Yang dulu semua cermin. Bukan tatawa itu. Aduh. Oh, Spiderman ini. Oh, dia pake meteran. Asik. Wow, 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 wow. Oh. Tor, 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 Tor. Oh, edit ini. Edit, edit, edit. Edit ini sih. Agak-agak meter. Wih, deh. Wih. Sadap. Asli sih ini. Kreatif ini. Eh, apa ini? Doctor Strange. Doctor Strange. Strange, bukan Strange. Strange kok. Oh, Strange. Oh, apa itu? Siapa? Thanos. Oh, jago, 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 jago. Jemba dia. Jemba. Kiapa kata dia pa kita? Tunggu, Max. Max so tersinggung ni depe lagu, no, pe mai dah. Dia putar depe lagu. Meletus balon ini, nang. Lia di orang di sini. Memang tu bagus. Meletus. Meletus. Meletus depe balon. Oh. Pica. Pica ini. Pica sih. Oh, oh sudah. Abis nih anak ini dari abis bikin video ini. Mati dia. Lia, Ajus pe muka so kaya sudah sui ini. Dia mau ojo ini yang Dia mau ojo itu. Dia ojo, dia pukul. Kapan kurang napas? Aku love. Ini. Asik. Eh, dia ikut musik. Dia ikut musik, ya? Iya, dia ikut musik. Dia tahu depe bunyian. Bahagia sekali. Bahagia sekali memang. Jaga lihat tu begitu ni mau boleh. Saya, ih, ih. Pi, mai kaluar tu. Ih, mai kaluar. Dia minta air liur, dia kasih air liur, Jo. Dia. Ini. Jago dia, no. Tatigo, Riki. Bahaya ini. Oh. Aha, oh, dia basadar. Oh, oh. Oh, pemain. Dia se mati. Dia se mati. Kakak udah pengen sama kakak. Maniso ngana, Jonathan. Iya, ngana memang gatal ngana. Ini Jonathan ini so gatal. Jonathan ini aku, kakak udah pengen sama kakak. Oh, iya. Ih, ini. Ih, pemain dia tagantung. Ya. Sehat. Ini goyang sehat. Goyang sehat ini. Goyang sehat. Orang mesti asik deh. Begitu, sekali-sekali mesti sehat. Sehat. Boleh. Sehat ini. Sehat. Serah. Wah, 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 wah. Tapi beli mengingkari, aduh sakit hati ini. Tarik, Mas. Bagus, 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 dia bagus. Mati lampu ini. Mati lampu lagi. Oh, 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 do, oh. Oh, gila sih itu. Bahaya no ini. Bahaya. Gila, depe paku-paku itu. Dia paku. Dia paku pe male. Ih, ini. Ih. Coba live dia. Nintau. Mau pakai challenge. Pakai challenge dia, coba live dia. Oh. Aduh, dia nyak kunci depe resa sengaja, pemain dang. Menggila ini TikTok. Gak ada celana ada rits, dah. Gono pemain dia nyak pake, ki, oleh kuda cuki dang. Celana ada rits, dah, dia nyak pake. Dia nyak pake, pemain. Apa sih yang dia maksud? Ah, gila. Celana ada rits, dia nyak pake. Dia nyak pake. Ini cis pemain. Kenapa ini begitu? Kenapa ini begitu, sih? Ini sungguh. Celana ada rits, kenapa nyak pake? Nyak pake, memang rusak. Dia leher, Max. Oh, Max, dia leher. Pasukan. Ngana pe pasukan dia begini. Dia begini, pe meme. Ngana leher. Dia leher no, Max. Leher. Dia leher, ya. Ngana tahu. Ngana lama ja belum tapi live. Wih, ini dari kanan nih. Ini kanan dia. Oh, dia leher ulang no. Ih. Dia leher ulang deh. Dia leher. Leher. Oh, itu. Oh, itu. Dia pe kotoran keluar sekali itu. Masuk ya? Ya, nah. So sakit dia. Kok? Di rumah sakit. Kong. Ada dia umur sampai jatuh. So sakit. Masalahnya apa ya, Max? Masalahnya apa ya itu? Nyanda. Kita lagi susah lagi. Mencuri begitu, mai. Cilaka. Cilaka. Tambah cilaka. Tambah cilaka. Dobol, dobol. Perubahan. Dia mundur. Suster bilang mundur le. Iya, mundur. Sengaja nih suster ini. Suster tambah bikinnya cedera. Patah leher sih dia. Soalnya pasti betul. Aduh, memang. So patah, so pecah kepala. Patah leher. Ah, oh, ada ba bikin jalan ini. Yang ngana memang memang babi sih. Memang babi ngana. Pemain kita kalau connect begitu, toki di jari pa dia. Iya. Pemain. Oh, memang sabar. Polos sekali dia. Polos depe bas. Ada pakai begini. Depe. Kita kalau ini, kita ini, depe bas ta toki di jari mai pa dia. Dan depe strik. Dia semua toki itu. Mai, baru ada plester, baru ada rata. Aduh, patah ini. Pica ini. Ih. Dia lari ka dalam, memang. Ada mau kuti, dia masuk ke celana, memang. Memang mau kuti, dia lari ka dalam. Depe tamang lagi, ih. Ih. Mar speed. Oke ya, mungkin begitu saja dulu video saya dengan Max ya. Video pertama kami react-react ya. Ya. Ini so lama kita nyanda upload di YouTube, Facebook. Video ini akan ada di YouTube, Facebook. Oke. Depe potongan-potongan ada di TikTok. Oke. Oke. Terima kasih banyak telah menonton. Nanti kita baku dapa lagi di video-video berikutnya. Alright? Alright guys, keep rolling boy baby. Leher dulu. Leher. Ya.